Sebelum saya Jalil, saya mohon, aku khawatir juga mengikuti iblis. Nah, tak genahke, soalnya ini memang agennya. Ini ya, ini nganggo nalar. Siji, pohon itu dalam khasanah Islam yang Adam tidak boleh menyentuh, mendekatinya aja tidak boleh, itu namanya khuldi. Khul, jadi kho lamda sama dengan kholid tadi itu namanya pohon keabadian. Kenapa tidak boleh disentuh? Itu disiapkan Tuhan untuk riyoyomu. Kue saiki urung poso, urung urip ning dunya, urung latihan, urung ujian, kue aja nyekel kue urung iso nikmati. Kue iki TK urung lulus aja nyekel motor, aja nyekel mobil, ora iso kue. Gitu ya. Diharamkan karena apa? Haram itu tidak berarti buruk. Haram itu misalnya sholat subuh haram nek saiki, ya ta? Duhur haram nek saiki, ya ta? Tidak berarti subuh jelek, cuman belum waktunya, betul enggak? Babi haram meng nek kok pangan, nek ora dipangan ya ora haram, ya ora? Kok keloni ora masalah. Neng kue pekok, ya ta? Kok babi kok dikeloni kan gitu, ya jelas ya. Jadi makanya hidup di dunia itu meningkatkan jasadmu, dipakai untuk meningkatkan rohmu. Jadi softwaremu ditingkatkan terus sampai resolusi tertinggi, sampai pixel yang terbanyak, sampai tidak terbatas pixelmu, sehingga kameramu melihat kehidupan itu celing nganti ketok sing meripat biasa orang ketok. Makanya itu namanya kasaf, ya. Jadi kue urip ki nek orang meningkat anumu, softwaremu, ya kue isane ya mung delok ireng putih. Jokowi ora bawa ngono tok. Mongko Indonesia ini bermacam-macam. Jadi Anda oke, enggak apa-apa sekarang Pilpres itu jangan berhenti di Pilpres, karena Pilpres ini urusan cilik banget, gitu ya. Jadi teman sekalian, kenapa pohon itu tidak boleh didekati Adam? Karena itu disiapkan untuk Adam setelah anak turunnya dan dia lulus dari ujian di dunia. Nek wis kowe lulus ning dunya, kowe iso menikmati buah khuldi itu. Kalau sekarang kowe urung lulus kok. Mulanya saya kesini untuk meningkatkan cara berpikirmu, cara merasakan kepekaannya, yaitu kejeliannya, ketepatannya, presisinya kita latih terus supaya nanti Anda semua menikmati pohon khuldi itu. Nah, ini sorry. Lah, apa sampai iblis kok memprovokasi Adam ben mangan buah kuwi? Mergo iblis ki punya pengetahuan ora lulus menungso, anak turunmu ora lulus, modar ora lulus. Wis mending saiki kok jupuk wis. Ngono lho karepe iblis. Untuk apa engkau ciptakan manusia ya Allah, kata iblis. Toh mereka kerjaannya cuma dua, satu merusak dunia, merusak bumi, dan nomor dua bunuh-bunuhan di antara mereka. Wis ora lulus, wis mending saiki kok jupuk. Itu iblis kesusu. Gitu loh. Terus akhirnya iblis dihukum Gusti Allah, ya wis nek ngono kowe saiki nglatih menungso. Kowe dadi sparring partner kowe sing nggodha, ben ra salat, ben ngene. Nah, iblis itu pelatihmu, ben kowe iki ora nglakoni sing elek-elek, kowe kudu tangguh, gitu ya. Iblis kontrak sampai hari kiamat. Neng aku tahu nggawe drama, iblis ki wis njaluk pensiun dini saiki. Wis wegah urusan karo menungso. Aku jare lho ana apa iblis? Jarene Gusti Allah, kula niki nggodha kula kan korupsi 1 miliar, bul wis korupsi 3 triliun ya. Modar kula niki ide kula kalah kali ide manusia zaman sakniki. Le nyolong ora karu-karuan, dadi wis kula pensiun mawon, megah kula. Akhire dodolan saka Jakarta nang Jogja. Kumpul setan-setan iblis ning omahku kumpul ngopo milih niku teng Jakarta niku ngluwihi kula ngono kan dadi. Le duraka kali Gusti Allah ngluwihi kula diundang wis kula pensiun dini. Akhirnya dalam drama tikungan iblis yang saya bikin 5 tahun yang lalu, endingnya adalah iblis mohon dipensiun, kontraknya diputus, tidak sampai hari kiamat, dan supaya permintaannya dikabulkan Allah, dia pakai teori syafaat, maka dia selawatan di endingnya. Yang jadi iblis adalah Pak Joko Kanto yang sebelah kanan itu Syekh Iblis alaihissalam, gitu. Itu nomor 2. Nomor 2 soal pendidikan tadi. Sekarang saya tanya, tadi kan sudah ngomong matematika ya, matematika, habis ini terusin dikit tidak apa-apa. Saiki ning Amerika itu sekitar 30-40% wanita itu tidak mau punya suami ning jaluk duwe anak. Jadi namanya single parent. Pokoknya dituruni lanang wis duwe anak, wis ora peduli karo sing nuruni dhek. Sing penting dhek duwe anak. Kowe iso mbayangke
bayi sing sok-sok ora cetha bapake. Gelem kowe dadi wong lahir sok-sok ora ngerti bapakmu sapa. Jadi generasi yang akan lahir di Amerika adalah generasi yang tidak tahu orang tuanya. Generasi yang tidak punya parent, dan single parent aja, cuma satu orang ibunya tok yang dia tahu. Terus biar tadi apa menungso orang ngerti bapake, tapi apa meneh kok turu sak klub sepak bola nuroni kabeh sing bapake sing ndi ra cetha. Bapak oke, itu gejala kedua. Yang ketiga, LGBT itu di mana-mana. Saiki misalnya hotelnya Sunan Brunei itu diboikot oleh aktor yang namanya siapa? George Clooney. Karena melarang, karena di Brunei dihukum mati semua LGBT. Oke, saya tidak mengatakan mana yang salah, tapi matematikanya bagaimana? Mereka demo, LGBT demo, bunyinya gini, my body, my right. Awakku, hakku. Kui matematikanya bener aku. Lho kok my body kui kapan kui nggawe awakmu? Kapan? Kok my body ki lho, kok badanku? Kapan kamu punya badanmu? Kan yang bikin bukan kamu. Kok kamu bilang my body? Kok kamu bilang badanku, jasadku? Matematikanya salah. Nek matematikanya salah, budayanya pasti salah, teologinya salah, peradabannya salah, hidupnya pasti salah. Kowe nggawe dhewe apa dengkulmu kuwi? Jadi dengkulmu wae sapa? Oh, dadi kowe nek nguyuh kae sadari. Matur nuwun panjenengan paringi. Ning ngon ngapunten niki dereng kula damel, dereng kula nggo, mung kula nguyah-nguyuh tok kali kula suntiki. Ki jomblo-jomblo telat ki nek nguyuh kae didelok, oh alale sabar ya le ya. Cek kowe. Sabar ya le ya diselentiki ya. Terus kompensasi nguyuh di ngayong kawalu. Gitu ya, Bib, silakan teruskan.